Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti surat nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayamtayo nga Vilma, manipud probinsia ti San Gabriel, La Union. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, ilingednak koma lattan iti nagan nga Vilma. Pagyamanak unay no mapiliyo met nga ibasa ken idrama toy suratko. Miss F, ni James ti umuna nga ayatko. Gapu ta agin-innayatkami, nagkallaysakami nga uray saanak pay a nalpas iti al-alaek a kurso. Ngem intuloyko met laeng ti nagadal kalpasan ti panagkallaysami. Makunak a naragsak met ti binangonmi a pamilia. Naaddaankami iti dua nga anak. Ngem dimteng ti maysa a pasamak a diak ninamnama. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ngarud ti pakabuklanna." Vilma, anak. Dakayo met gayam, Tatang. Husto daytan. Adun ti nainummo. Bayadak koma laeng, Tatang. Kayatko la nga iliwliwag ti amin. Kayatko a malipatan ti inaramid ti awanan bain nga asawak. No agsakitka, di ad-addan a katawaannaka ti asawam ken ti babaina. Nagsakit, Tatang. Nangruna no awan kanton. Oh. Awan umasping iti kinasakit. Awan ti ammok a nagkurangak tapno isukatnak ni James. Ket ti nasakit pay, mismo a kumaremi ti nangisukatanna kaniak. Garanggandiang daydiay a Joyce. Ay na, lipatemon daydiay a lalaki. Ipamaysam ti agtrabaho ken panunotem dagiti annakmo. Nalaka la nga ibaga ti kasta, Tatang. Ngem narigat nga aramiden. Ket aniat kayatmo a mapasamak? Mapukawka ditoy lubong? Tatang. No mapasamak dayta, di agkatkatawanton daydiay a James ken ti babaina. Ket sigurado nga alaendanton dagiti annakyo. Ania ti ammom? Amangan no agbalinto a naulpit ti babaina kadagiti annakyo. Saan. Saan, Tatang. Diakto pulos itulok nga mapasamak dayta. Ket no dimo kayat a mapasamak, husto ngaruden ti panagin-inummo, anakko. Panunotem ti masakbayan dagiti annakmo. Patien nga nagur-uray a napintas a gasat kadakayo. Sabong para iti napintas a managermi. Wow! Three red roses. Para iti ania daytoy, Alex? Agar-aremka kadi kaniak? Aklonek nga idi pay laeng nga adda panaggustok kenka. Agbaroka. Idinto ta siak ket addan asawa ken dua nga annakko. Linokonaka ti asawam. Nagsinakayon. Isu a nawayakan. Awan parikut kadagiti annakmo. No la ketdi ta ikkannak iti tiansa, nakasaganaak nga agbalin a nasayaat nga asawa ken ama dagiti annakmo. Saankanto a lukuen. Dikanto lumdaang iti dennak, Vilma. Alex. Pangngaasim, ikkannak koma iti tiansa tapno maipakita ken maipaneknekko ti napudno a panagayatko. Oo, adtoy pay ti innapoy ken masida, Ronnie, anak. Agyamanak, nanang. Naimas ti inlutoyo, a. Saan a siak ti nagluto iti dayta. Naimas, a. Tay adim ti nagluto. Ni Vilma. Mayat. Naggapuak ngamin iti ayanda itay. Isu nga intedna dagita a masida. Ket kumusta kanon ti kabsatko, nanang? Panagriknak ket naragsak met diay adim, anakko. Talaga siguro nga isudan ken ni Alex ti para iti tunggal maysa. Agdua a tawenda metten nga agdendenna. Ket kasla nasayaat met ti langen-langenda kas agassawa. No kasta, talaga nga awan ammo ti kabsatko. Ha? Apay, adda kadi ammom a madi nga ar-aramiden ti bayawmo? Ni Alex? Wen. Agpadada met laeng ken ni James. Babaero met laeng daydiay a tao. Ania? Wen, nanang, pudno ti ibagbagak. Luklukuen ni Alex ti kabsatko. Awananka iti bain, Alex! Apay nga agsipatka ngay? Daytoy pay! Vilma, apay kadi? Awan nia ti basolko. Apay nga sipatennak metten? Ti kunam idi, dinakto paldaangen. Dinakto sukaten. Dinakto lukuen. Talaga met a saan. Ulbod! Huston! Agruamkan a! Ammokon ti amin, Alex. Kaopisinaan a mismo ti kabsatko ti babaim. Ha? Apay a naaramidmo ti kastoy kaniak? Denggennak koma, Vilma. Agpalawagak. Ayupka! Awananka iti bain. Ania ti nagkurangak tapno aramidem ti kastoy kaniak? Ania? Ania kadi ti napasamak iti inam, apok? Pirmi a bara ni Mami, Lolo. Papainumek iti agas ti gurigor, ngem dina met kayat nga inumen. Umayko koma ayaban ni Lola. Diak ngamin ammo ti aramidek. Ania? Ay, unayen ti inayo. Apay napanan ni manongmo? Napan iti pagadalan, Lolo. Sapay awan pay la ni Lolam. Nagudong ngamin itay bigat. Lolo, ania ngay ti aramidek? Madanaganak ken ni Mami. Isu siguro a kasdiay ni Mami, ta ngamin, nasaktan iti kasta unay gapu iti inaramid ni Uncle Alex. Ay. Lolo, tulongantayo koma ni Mami. Please. Oh, ania? Kumustan ti riknam, adingko? Man. Papigsaem ti pakinakemmo. Kanayonmo koma a laglagipen dagiti annakmo. Marigrigatanakon, Manong. Apay a kastoy? Apay a kanayondak a lukuen dagiti inay-ayatko? Saanak met a nalaad a babai tapno pagay-ayamandak laeng. Nagayatak met iti napudno. Awan kenka ti parikut, adingko. Kababain man nga aklonen, ngem talaga nga adda dagiti lallaki a saan a makontento. Nga uray inaramidmo aminen para kadakuada. Isu a panunotem lattan dagiti annakmo, adingko. Kasapulandaka. Ket nasken nga agbalinka a natibker. Iti kasta, malasatan dagiti pagdaldalanam a pannubok ita. Ken dimo liplipatan ti kumamang ken kumararag iti Namarsua. Daytoy a kutsilio. Wen, Daytoy a kutsilio ti mangsalbar iti parikutko. Tapno malpasen a maminpinsan ti panagrigrigatko. Pakawanendak, anakko. Nakapuy toy inayo. Isu a gibusakon ti kinakapuy ken rigrigatko. Mutay dayta a kutsilio, Mami! Ibbatam ti kutsilio, Carlo. Saan, Mami! Diak ibbatan! Itedyo kaniak! Itedmo kaniak, kuna! Anay, anay! Mami! Carlo, anakko, nasugatankan. Anay ko. Anay. Agdardaran ti imam. Sorry, anak. Sorry. Diak inggagara a masugatanka. Uray masugatakon, Mami. Basta saankayo a mapukaw kadakami ken ni adingko a Christine. Ta kasanokami laengen no awankayo. Carlo, anakko, pakawanennak koma. Dimi kabaelan ti agbiag no awankayo, Mami. Idiaykayo kadi balay da Vilma a maturog ita, Nanang? Wen, anak. Awan ngamin kadua dagiti kakaanakam. Ay, sadino ngamin aya ti ayan ni Vilma? Adda kano conference da idiay Manila. Tallo nga aldawda met kano idiay. Ay, naimbag laengen ta nagpanunot ti kabsatko. Kamaudiananna, nagsubli met laengen ti sigud a kababalinna. Wen ngarud, anakko. Ay na, nalaus ti panagyamanko iti Namarsua. Ket mamatiak a maikkanna iti nasayaat a masakbayan dagiti annakna. Talaga, adingko? Adda awardmo iti panagturposmo iti kolehio? Wen, Manong. Siempre, saan laeng a basta award. Siak ti magna cum laude, Manong. Ay na, maragsakan la ketdi ni Mami iti dayta nga ipadamagmo kenkuana, adingko. Di met isu ti kayatta, saan aya, Manong? Ti maparagsakta ni Mami. Wen, ngamin, isu ket maysa a pagwadan nga ina. Iti likudan dagiti rigat ken pannubok a nagdalananna, inkarigatanna ti bimmangon. Ket ita, magun-odnan ti bunga dagiti rigat ken sakripisiona. Ania, agyankami pay laeng idiay balayyo, kunam, Vilma, anakko? Wen koma, Tatang, dakayo ken ni Nanang. Iti ania a gapu? Dagiti man apoyo, Tatang. Ikuyogdak kano nga agbakasion idiay Japan. Ay, ay, ket nasayaat a no kasta, anakko. Nakigtotak ngarud idi ibagbagada kaniak, Tatang. Biglaan ngamin ti panangischedule da iti daytoy a panagbakasionmi. Mano kadin nga aldawyo, kunam? Makalawas kano, Tatang. Ay na. Nagasatka talaga kadagiti appokomi, anakko. Manipud idi adda nakemda, didaka inikkan iti pagsakitan ti ulom. Didaka inikkan iti pagparikutam. Pudno unay dayta, Tatang. Puro pagragsakan ken pakaidayawan ti intedda kaniak. Banag a pagyamyamanak unay iti Namarsua. Nangruna ni Carlo. Inispalna ti biagko idi dandanik gibusan ti bukodko a biag gapu kadagiti pannubok a pagdaldalanak. Ammoyo, Tatang, kontentoakon iti biagko ita. Awan man asawak, ngem ketdi, adda met dagiti managayat nga annakko. Ken siempre, adda dagiti mannakaawat a dadakkelko ken ti kakaisuna a kabsatko. Pasablogannak pay! Agpayso met, Tatang. Ita, Miss F, addan pamilia ni Carlo, ket addada ita idiay Japan. Ni met Christine, maysa a nurse idiay Dubai. Al-alaennak ti anakko idiay Dubai tapno idiayak kano metten nga agnaed. Ngem adayo nga mas kaykayatko ditoy Pilipinas. Pagyamanak lattan gapu ta nakaturposda iti panagadalda, uray agmaymaysaak a nangisakad iti panagbiagmi. Nagtalinaed met latta ti respeto ken panangipategda kaniak kas inada. Miss F, kayatko man laeng nga alaen ti atension dagiti padak a nagannak a dumdumngeg iti daytoy a gundaway. Mapaaykayo man ken ayat, diyo koma baybay-an dagiti annakyo. Iti amin a parikut, iti amin a rigat, iti amin a sakripisio ken pannubok iti biag, isuda ti ragsak, isuda ti liwliwa, isuda ti amin a sungbat tunggal sakripisio dagiti nagannak. Ala kastan, Miss F, ket pagyamanak unay ti anusmo a nangibasa ken nangiurnos para iti pannakaidrama toy padasko. Toy pagayammo, Vilma. Kenka, pagayam Vilma. Iti amin a pannubok ti biag, adda agur-uray a napintas a masakbayan. No la ketdi ta agbalintayo a natibker a mangsaranget kadagita a pannubok. Kangrunaan ti amin, ti panagkararagtayo ket dawatentayo ti pannarabay ti Namarsua. Ngamin, iti likudan dagita a rigat ken sakripisio, adda agur-uray a nasayaat para kadatayo. Ala kastan, pagayam Vilma, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti padasmo ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.